Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita masih lagi diberi oleh Allah peluang untuk menambah ilmu pengetahuan agama kita, yang pada petang ini kita akan bahas satu tajuk, hakikat panjang umur. Hakikat panjang umur yang Ustaz maksudkan, apa makna yang sebenarnya panjang umur? Apakah karena umurnya sampai 100 tahun, 120 tahun, atau ada makna lain? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang menggambarkan bahawa panjang umur itu tidak semestinya menunjukkan orang itu baik. Tapi yang paling menentukan panjang umur itu ialah sampai di mana baik atau buruknya amal seseorang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Sebaik-baik manusia ialah orang yang panjang usianya dan baik amalnya. Sebaliknya kata Nabi, wa syarrun nasi, seburuk-buruk manusia, man tala umruhu wa sa'a amalu. Seburuk-buruk manusia ialah orang yang semakin panjang usianya, semakin buruk lakunya, semakin buruk perbuatannya. Saya ulang sekali lagi. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik manusia ialah orang yang semakin panjang usianya, semakin baik amalnya. Seburuk-buruk manusia ialah orang yang semakin panjang usianya, semakin buruk lakunya. Jika kita lihat hadis tersebut, pembeza utama manusia baik dan manusia tidak baik bukan ditentukan oleh panjang usia, tapi sangat ditentukan oleh amalnya. Apakah hasuna amaluhu, baik amalnya, atau sa'a amalu, buruk amalnya. Jadi bukan yang menentukan baik buruknya manusia pada lanjutnya usia. Nah, kalau begitu, apa maknanya panjang usia atau panjang umur? Oleh sebab itu, sebelum kita sampai kepada tajuk pembahasan kita pada petang ini, hakikat panjang umur, bagus juga kalau Ustaz sebutkan bahawa setiap manusia akan melalui 5 alam. 5 alam. Pertama, alam roh. Yang kedua, alam rahim atau alam kandungan. Yang ketiga, alam dunia. Sekarang ini kita berada di dunia. Apabila kita meninggal dunia atau mati, masuk alam keempat, alam barzakh, yang dipanggil juga dengan alam kubur. Dan bila terjadi kiamat, setelah tiupan sangkakala yang kedua, manusia akan bangkit dari kubur, bermulalah alam yang terakhir, yang dipanggil dengan alam akhirat. Mungkin tentang 5 alam ini kita akan bahas dalam topik tersendiri nantinya. Cuma dari 5 alam ini, alam roh, alam rahim, alam dunia,
alam kubur, barzakh, dan alam akhirat. Manusia akan hidup dalam dua alam. Pertama alam dunia, dan yang kedua alam barzakh. Alam dunia kita hidup, kita juga hidup di alam kubur. Bukankah di alam kubur kita sudah mati, Ustaz? Ini yang kita ingin bahas. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 12 surat Yasin. Surat Yasin ayat 12. Semua kita hafal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Terjemahan ayat. Sungguh kamilah yang menghidupkan yang mati atau orang-orang mati. Sungguh, kata Allah, nahnu nuhyil mauta. Sungguh kamilah yang menghidupkan orang-orang mati. Dan kami akan tulis, kami akan catat apa yang mereka kerjakan dan kesan-kesan apa yang mereka kerjakan. Maksud kamilah yang menghidupkan orang mati, semua kita tahu, apabila kita sudah mati, menurut keyakinan kita, pada hari kiamat nanti, kita akan dihidupkan balik. Itu maksudnya. Allah Subhanahu wa taala sebut pada ayat atau sambungan ayat, wa naktubu ma qaddam. Kami akan catat, kami akan tulis apa yang mereka telah lakukan. Wa asarahum, dan kesan-kesan atau bekas-bekas perbuatan mereka. Oleh sebab itu kesimpulan yang dapat kita ambil dari ayat itu, pertama, berdasarkan ayat ini dapatlah disimpulkan bahawa ada dua jenis amalan manusia akan ditulis oleh Allah. Ada dua jenis amalan manusia yang akan dicatat oleh Allah. Ma qaddamu, apa yang mereka lakukan, wa asarahum, dan bekas-bekas atau kesan-kesan perbuatan mereka itu. Ustaz ulang sekali lagi, berdasarkan ayat di atas, dapatlah disimpulkan bahawa ada dua jenis amalan manusia yang akan ditulis oleh Allah Azza wa Jalla. Pertama, apa yang mereka kerjakan, dan yang kedua, kesan-kesan apa yang mereka tinggalkan. Nah, kesimpulan yang kedua, maksud perkataan asarahum wa naktubu, kami akan tulis ma qaddamu, apa yang mereka telah lakukan, wa asarahum, dan kesan-kesannya, kesan-kesan perbuatan mereka. Nah, kata ulama tafsir, asarahum ini ada dua maksudnya. Yang pertama, kesan telapak kaki. Ketika kita pergi ke masjid, kesan telapak kaki.
ketika kita pergi ke majlis ilmu, kesan telapak kaki, bila kita coba ingin menghubungkan silaturahim, pokoknya semua kesan-kesan kaki ketika kita menuju ke tempat yang baik-baik juga akan ditulis. Itu satu. Yang kedua, kesan-kesan apa yang mereka, kesan-kesan amalan mereka semasa mereka hidup di dunia. Nah, ini penjelasannya. Kesan telapak kaki ini ada riwayat yang menyebutnya. Pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimaklumkan oleh beberapa sahabat bahwa sahabat dari kalangan Bani Sulaim yang tinggal jauh daripada Masjid Nabawi, jauh tinggal di Masjid Nabawi, lalu mereka bercadang untuk pindah berjiran dengan Masjid Nabawi. Karena tempatnya jauh untuk mundar-mandir, pergi balik Masjid Nabawi ke rumah, sedangkan ganjaran pahala sangat besar bila salat di Masjid Nabawi, mereka mengambil keputusan atau bercadang untuk pindah berjiran dengan Masjid Nabawi. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimaklumkan, diberi maklumat, Bani Sulaim tersebut mau pindah berjiran dengan masjid, berdekatan dengan masjid. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil beliau. Lalu baginda tanya, aku dimaklumkan oleh sahabat-sahabatmu bahwa kamu akan pindah berdekatan dengan masjid. Mengapa? Nabi tanya. Ya Rasulullah, tempat saya jauh dari masjid, susah saya pulang alik, pergi balik dari rumah ke masjid. Bukankah lebih baik kalau saya tinggal berdekatan dengan masjid? Coba dengar apa komen Nabi. Buyutakum tuktab atharukum. Buyutakum tuktab atharukum. Nabi ulang berkali-kali. Buyutakum. Tinggal sajalah di rumahmu yang sekarang ini walaupun jauh. Tuktab atharukum. Di saya Allah Subhanahu wa taala akan tulis setiap langkahmu dari rumah ke masjid. Juga Allah akan tulis langkahmu balik ke rumah. Maksudnya, bukankah semakin jauh rumah dari masjid adalah lebih banyak pahalanya? Sebab semakin jauh rumah ke masjid bermakna semakin jauh perjalanan, dan sebanyak itu pula pahala-pahala akan ditulis untuk kamu. Nah, inilah dalil yang mengatakan bahawa asarahum itu yang juga akan ditulis selain pemergian mereka untuk salat Jumaat, pemergian mereka ke masjid untuk salat berjamaah, itu yang pertama. Apa yang mereka buat, salat berjamaah. Dan yang kedua, Allah juga akan tulis sebanyak mana langkah-langkah menuju dan balik dari masjid. Begitu juga apabila kita pergi ke masjid, ke majlis ilmu. Itu sebabnya kalau ada yang tanya, Pak Ustaz, samakah kita menghadirkan diri dalam majlis ilmu secara manual, iaitu pergi ke dewan, ke masjid, ke surau, dengan kita di rumah saja, mendengar ceramah online? Ustaz jawab, pada prinsipnya sama. Lebih-lebih lagi kita dalam keadaan
PKP, lockdown. Nggak buat ceramah di dewan di masjid, sekarang tak boleh. Tetapi kalau dalam keadaan biasa, bukan PKP, bukan lockdown, memang tak sama. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Maksudnya, barang siapa yang berjalan satu jalan menuju ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Nabi sebut dalam hadis itu, "Man salaka tariqan", barang siapa yang melalui satu jalan, maka Allah permudahkan satu jalan pula untuknya menuju ke syurga. Terhadap hadis ini, hadis sahih ini, Imam An-Nawawi menjelaskan, tariqan yang maknanya jalan itu terbagi dua. Tariqun hissi, dan yang kedua tariqun ma'nawi. Tariqun hissi yaitu jalan yang bersifat physically, jalan raya, kita naik mobil, kereta, kita naik motor, kita jalan kaki, itu namanya tariqun hissi. Jalan-jalan yang kita lalui. Adapun tariqun ma'nawi. Tariqun ma'nawi lebih bersifat abstrak, atau dengan kata lain, jalan dinamakan jalan juga untuk menuntut ilmu, tapi bukan bersifat hissi. Kita banyak membaca, kita catat apa yang guru cakap, kita bawa tape recorder, kita bawa MP3, MP4 untuk recording. Itu semua adalah jalan-jalan untuk menimba ilmu. Kita bawa pen, kita bawa buku catatan, kita bawa buku, kita bawa tape recorder, MP4, MP3 untuk recording. Maknanya, selain dia jalan menuju ke majlis ilmu, dia juga bawa peralatan-peralatan untuk menambah ilmu. Semakin banyak dia libatkan untuk menimba ilmu, maknanya semakin banyak pula jalan yang dia telah lalui. Maknanya sebanyak mana jalan untuk menimba ilmu itu, sebanyak itu pula jalan dipermudah menuju ke syurga. Jadi beza. Orang yang pergi ke majlis ilmu secara biasa berjalan kaki dengan orang yang hanya ada di rumah mendengar. Cuma satu, macam mana yang Ustaz jelaskan di dalam kuliah pagi tadi. Bagi orang yang bertanya, apakah sekarang Ustaz, di saat kita tidak dapat i'tikaf di masjid, karena masjid ditutup atas arahan pemerintah, kita juga akan dapat ganjaran yang serupa, walaupun kita hanya beribadat di rumah? Yes. Sebab Nabi SAW bersabda, barang siapa melakukan satu amalan itu secara istiqamah, konsisten, lalu dia sakit atau dia musafir, itu maknanya uzur, dia tetap akan mendapat ganjaran pahala amal tersebut yang sama. Kalau selama ini umpamanya kita beri contoh tadi, dia biasa buat puasa sunat Senin Khamis, biasa buat salat tahajud, witir dan rawatib, tapi karena sakit tak boleh berpuasa, karena sakit tidak dapat tahajud, rawatib, witir, maka selama dia sakit, sebulan ke 2 bulan ke, padahal amal-amal itu dia biasa laksanakan secara istiqamah dulunya ketika sehat atau ketika mukim tidak musafir. Selama musafir sama sakit, dia akan dapat terus-menerus
Oleh sebab itu, bagi siapa yang biasa iktikaf pada 10 Ramadan yang terakhir, apakah genap atau malam-malam ganjil, tahun ini dia tidak dapat iktikaf, dia tetap akan mendapat ganjaran pahala iktikaf dalam masjid, walaupun dia tidak dapat, karena darurat, karena terpaksa. Oleh sebab itu, pada hari-hari biasa, umpamanya berakhir PKP, orang yang sehat tetap mau mendengar dari rumah, dapat pahala, dapat pahala. Tapi dia tidak melalui tariqun hissi. Tidak sama pahalanya dengan orang yang pergi ke majlis ilmu. Tetapi, apabila dia paralyzed, apabila dia tidak pandai bawa kereta, apabila dia tidak ada tompangan, tidak menompang kawan, andai kata dia sakit, lalu dia ikut juga majlis ilmu melalui online, niscaya dia akan dapat pahala yang sama. Demikian penjelasan sedikit tentang makna pertama azarahum. Ustaz ulang sekali lagi. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Dan kami tulis apa yang mereka lakukan dan kesan-kesan perbuatan mereka. Nah, dalam hal ini, tafsiran pertama adalah kesan telapak kaki. Begitu jugalah kita boleh kiaskan. Kita tidak jalan kaki tapi mau naik motor atau naik kereta, mobil. Maka setiap putaran mobil kita itu, setiap itu pula lah ganjaran layak kita terima dari sisi Allah Azza wa Jalla. Tidak sulit bagi Allah, tidak sulit bagi malaikat untuk menghitung berapa kali putaran tayar tersebut sampai ke masjid dan dari masjid ke rumah. Itu satu. Yang kedua, ini tafsiran yang lebih populer. Dan kami tulis apa yang mereka lakukan, dan kami juga akan tulis kesan-kesan perbuatan mereka itu. Kami tulis ketika kamu gali perigi. Kami tulis ketika kamu gali sumur. Dan kami juga akan tulis kesan-kesan penggalianmu itu. Walaupun kamu yang menggali telah meninggal dunia, namun perigi tersebut airnya tetap dimanfaatkan orang-orang yang hidup untuk mandi, mencuci, dan lain-lain. Maka selama air itu dimanfaatkan, air yang perigi itu kamu yang gali, walaupun jenazahmu sudah hancur dalam kubur, kamu tetap akan mendapat ganjaran. Yes, ini. Kami tulis pahala untukmu ketika kamu mengajar anakmu mengaji. Dan kami juga akan tulis kesan ajaranmu itu kepada anakmu. Jika anakmu kelak sampai dewasa mengaji dan mengaji, yang mereka tahu mengaji dari mulutmu, wahai ayah, dari mulutmu, wahai ibu, kamu dalam kubur akan tetap mendapat ganjaran terus-menerus setiap anak tersebut mengaji atau membaca Quran. Ustaz pandai mengaji karena diajar oleh ibu dan ayah. Sejak dari alif bata. Tapi Ustaz yakin. Oleh sebab itu Ustaz yakin. Setiap ayat Quran yang Ustaz baca, yang mula-mula Ustaz tahu dari mulut mereka berdua. Mereka berdua di alam barzakh, gembira, menerima. Itu maksudnya asarahum. Itu maksudnya asarahum. Itu sebabnya Ustaz suka menulis. Bukan hanya ceramah saja. Apa sebab? Kami tulis ganjaran untukmu ketika kamu menulis pelajaran tafsir Quran, akidah, fiqh, akhlak,
ketika itu ditulis pahala untuk yang menulis. Dan kami juga akan tulis kesan dari tulisanmu yang kelak dibaca oleh orang-orang yang hidup, walaupun jenazahmu sudah hancur di dalam kubur. Yes, ini dia. Kami tulis pahala untukmu ketika kamu memberi ceramah. Dan kami juga akan tulis jika ceramahmu diamalkan oleh orang-orang yang mendengar, walaupun kamu dah mati. Setiap amal-amal yang diamalkan oleh orang-orang yang mendengar dari ilmu kamu, kamu juga layak akan mendapat ganjaran. Allahu Akbar. Itu sebabnya kita yang faham akan hakikat panjang umur ini, kerja dakwah ini, kita lakukan dengan happy, gembira. Tidak meletihkan. Malah kita berdakwah dengan gembira. Yang mustahak, yang penting, yang kita sampaikan itu adalah kebenaran. Sebab bila terjadi sebaliknya, yang kita ajar, ajaran-ajaran songsang, yang kita sampaikan ajaran-ajaran yang tidak ada dalilnya dari Quran dan Sunnah, syirik, khurafat, bid'ah, yang kita reka dengan akal kita, tak ada sumbernya dari Quran dan Sunnah. Selain kita ketika menyampaikan dapat dosa, kita yang sudah mati dalam kubur juga terus menerus dosa akan kita terima, siksaan akan diterima selagi orang yang kita ajar ajaran yang sesat itu mengamalkan. Itu sebabnya dalam Islam, taubat daripada mengajar ajaran-ajaran salah tak cukup 3, dijadi 4. Pertama, taubat karena dah mengajar perkara syirik, khurafat, bid'ah. Taubat pertama sekali tinggalkan. Iqla'. Iqla' maknanya tinggal habis. Jangan sebarkan lagi ajaran sesat. Yang kedua, nadam. Menyesal karena dulu jahil. Ilmu kurang. Yang ketiga, azam untuk tidak ulang lagi. Walaupun 3 ini sudah dilaksanakan, taubat kita belum diterima bila kita mengajar ajaran sesat. Apa dia yang keempat? Yang keempat, isytiharkan ajaran sesat yang telah kita ajarkan itu. Isytiharkan bahwa kita telah tarik balik ajaran itu. Itu sebabnya mereka yang mengajar ajaran Qadiani, mereka yang mengajar ajaran Syiah, mereka yang mengajar ajaran Arqam yang didapati oleh Jabatan Kemajuan Islam JAKIM sesat, mereka tidak cukup sekedar tak mengajar lagi, menyesal, pasang azam tidak lagi menyebarkan ajaran Arqam, mereka mesti membuat pengisytiharan terbuka melalui televisyen, radio, atau mereka tulis di majalah atau surat khabar bahawa mereka telah tarik balik mereka punya ajaran tersebut. Bahaya. Itu sebabnya pastikan setiap kita menganjurkan kepada orang lain, ada rujukannya dari Quran dan ada rujukan dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atas dasar itulah umur manusia sebenarnya ada 2. Umur manusia sebenarnya ada 2. Umur di dunia, sebab segala yang kita buat di dunia kita akan dapat pahala kalau itu amal yang baik. Bukan hanya setakat di dunia. Kita ada umur yang satu lagi, yaitu di alam kubur. Bukan alam akhirat, alam kubur. Mengapa alam kubur dinamakan juga dengan umur, Pak Ustaz? Mengapa alam barzakh, alam kubur dinamakan umur juga? Karena jawabannya senang saja. Karena di alam itu juga
orang berkenaan masih layak lagi terima ganjaran dan pahala. Demikian juga sebaliknya. Siapa yang buat jahat, dia ajarkan black magic, sihir, dan lain-lain ilmu kebal, dalam itu dosa, lalu dia mati yang mengajar ini. Lalu anak muridnya terus mengamalkan ilmu kebal atau black magic, santau, bukau, semuanya itu adalah syirik. Diamalkan oleh anak muridnya. Dikubur, dia terus menerus akan dapat dosa. Na'udzubillah min dzalik. Ini tafsiran ringkas daripada ayat 12 dari surat Yasin. Itu sebabnya salah seorang penceramah pernah menyebut, Iqra'u Yasin ala mautakum. Bacalah surat Yasin kepada orang yang akan meninggal dunia. Mautakum. Dalam ilmu balaghah disebut iktibar ma yakun. Bukan sudah mati, tapi orang yang akan mati. Walaupun hadis itu dhaif dinilai oleh ulama hadis. Tetapi membaca Yasin pada orang yang akan meninggal dunia masih dibolehkan oleh para ulama. Dengan dua maksud. Apabila orang yang sedang nazak itu memang panjang umurnya, kita minta supaya lekas disembuhkan. Andai kata orang yang sedang nazak tersebut memang pendek umurnya, ya Allah, kami rela ambillah segera daripada dia terlalu lama menderita. Itu kegunaan membaca Yasin kepada orang yang sedang nazak. Cuma kata penceramah tersebut, alangkah baiknya ketika surat Yasin itu dibaca. Orang yang sedang sakaratul maut, nazak itu ingat akan ayat 12 dari surat Yasin. Kalau surat Yasin itu ada 73 ayat. 73 ayat. Jatuh pada ayat 12 itu, hendaknya dia ingat bahwa yang ditulis itu bukan amalnya saja di dunia dulu, tetapi juga ditulis kesan-kesan amalannya dulu di dunia. Oleh sebab itu apabila dia banyak berbuat amal saleh, menyenangkan orang lain, bina masjid, bina tahfiz, bina rumah anak yatim, semuanya itu derma banyak dia limpahkan. Dia tidak perlu begitu bimbang sangat. Apabila sedekah-sedekah untuk pembinaan masjid, rumah tahfiz, rumah anak yatim, dia lakukan dengan ikhlas, dia kelak akan kolek ganjaran di akhirat. Selama masjid tersebut diramaikan, selama markas tahfiz itu terus diajar dan anak yatim terbela. Oleh sebab itu memahami ayat 12 surat Yasin ini sangat-sangat mustahab, sangat-sangat penting untuk membuat kita jadi gembira supaya kita beramal dengan ikhlas, jangan riya. Sebab segala usaha kita sudahlah ditulis oleh Allah ini. Segala kesan-kesannya di akhirat nanti. Setelah kita meninggal dunia, juga kita akan layak mendapat ganjaran daripada Allah. Okey. Nah sekarang untuk memperkuatkan lagi hujah tadi. Ustaz bawa satu hadis sahih, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa kata Nabi? Apa sabda Nabi? Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi aw yunsa lahu fi asari falyasil rahimah. Barang siapa yang menginginkan agar rezekinya dimurahkan dan umurnya dipanjangkan, maka hendaklah ia menghubungkan silaturahim. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim.
penjelasan. Barang siapa yang ingin murah rezeki dan panjang umur, maka dia hendaklah menghubungkan silaturahim. Berdasarkan hadis ini, jelaslah bahawa bersilaturahim boleh menjadi penyebab yang dipanggil dengan sebab syar'i seseorang itu murah rezeki dan panjang umur. Hadirin dan hadirat, Ustaz yakin semua kita sangat menginginkan murah rezeki panjang umur. Apa buktinya? Buktinya bila kita bersua kawan, apalagi lama sudah tak jumpa, pertama-tama kita selalu tanya atau selalu berdoa, mudah-mudahan awak panjang umur dan murah rezeki. Mudah-mudahan awak panjang umur dan murah rezeki. Itu saja yang selalu kita harapkan. Rakan kita, begitu juga rakan kita mengharap, mudah-mudahan awak panjang umur dan murah rezeki. Rupanya dalam Islam, rupanya di dalam Islam, murah rezeki ini dan panjang umur, kuncinya satu saja, yaitu silaturahim. Macam Ustaz buat contoh, ayat Quran, ayat 2 dan 3 dari surah At-Talaq yang kita selalu panggil dengan ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia solution, jalan keluar terhadap masalah apa saja yang dia hadapi. Dan yang kedua, Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tak sangka-sangka. Kesimpulan yang dapat diambil dari ayat itu, cara untuk mendapat solution, yang kedua murah rezeki, kita hendaklah bertakwa pada Allah. Takwa dengan makna buat suruhan Allah dan jauhi larangan Allah. Itu kuncinya. Bukan baca ayat wa may yattaqillah 3 kali pagi, 3 kali petang, pasti kamu akan kaya. Nah, bukan itu maksud. Sesuai dengan makna ayat, siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia solusi, dan yang kedua Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang tak disangka-sangka. Nah, dalam hal ini kembali kepada topik, siapa yang menginginkan panjang umur dan murah rezeki, hendaklah dia menghubungkan silaturahim. Tapi kita kena ingat, perkataan falyasil rahimah, menghubungkan silaturahim ini ada 3 jenis. Ustaz dah jelaskan kalau tak salah setengah bulan yang lalu. Dalam bab silaturahim ini dia ada 3 kategori. Pertama, qati'. Qati' maknanya orang yang suka memutuskan silaturahim. Orang ini bahaya. Orang ini bahaya. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang suka memutuskan silaturahim. Jadi orang yang suka memutuskan silaturahim tidak ada harapan untuk masuk syurga. Oleh sebab itu, bila kita terasa bahawa kita telah berkelahi memutuskan hubungan silaturahim dengan uncle, auntie, cousin, adik-beradik, tolong berbaik-baiklah sekarang sebelum ajal tiba. Malah jangan tunggu hari raya yang tinggal belasan hari lagi, sebab kita boleh mati anytime. Jangan tunggu hari raya, sekarang juga kontak dengan telefon ke atau macam mana lah, pokoknya perbaiki. Sebab kata Nabi memberi amaran, la yadkhulul jannah
tak akan masuk syurga. Qati'. Qati' maknanya yang motong, yang memutuskan silaturahim. Jenis kedua, mukafi. Mukafi maknanya orang yang memberi kunjungan balas. Umpamanya seseorang datang ke Kuala Lumpur, saudara kita dari Penang atau dari JB atau dari Singapura atau dari Indonesia, dia ziarah kita. Tiba tahun-tahun berikutnya atau bulan-bulan berikutnya kita sampai di tempat dia. Singapura ke, atau di Indonesia ke, atau di JB ke, atau di Penang ke. Nah, kita teringat, ya Allah, dulu si Fulan ini kalau datang Kuala Lumpur, dia ziarah aku. Oh, tak patut kalau aku tak ziarah. Marah dia nanti kalau dia tahu aku datang tak ziarah dia. Lalu kita pun ziarah. Ini namanya mukafi. Mukafi maknanya kunjungan balas karena pernah dikunjungi, lalu kita kunjung balas. Ini dah baguslah dibanding dengan qati'. Tapi yang paling bagus namanya wasil. Wasil maknanya orang yang menghubungkan silaturahim. Walaupun saudara marahnya atau orang tersebut tak mau berbaik dengan dia, dia ingin berbaik juga. Itu sebabnya ayat tadi atau hadis tadi menyebut falyasil rahimah. Hendaklah dia menjadi al-wasil. Sekali lagi, fadilat silaturahim ada dua. Pertama, Ustaz tidak bahas tentang panjang rezeki, sebab itu bukan pembahasan kita. Walaupun kalau boleh Ustaz isyaratkan di sini. Murah rezeki ada dua cara. Pertama melalui sebab-sebab tabi'i, yang kedua melalui sebab-sebab syar'i. Sebab ada dua. Agama Islam adalah agama yang berdasarkan hukum sebab musabab. Sebab akibat. Cause and effect. Di antara sebab tabi'i, bila kita lapar, kita makan sesuatu. Kunyah, lalu kita telan. Akhirnya lapar hilang. Datang kenyang. Ada kaitan tak datangnya kenyang itu dengan makan sesuatu? Ada. Ini namanya sebab musabab. Musabab itu kenyang, penyebabnya ialah makan. Sembuh dari penyakit, sebabnya adalah karena minum atau makan obat. Hilangnya dahaga atau haus karena kita minum sesuatu. Ada kaitan tak hilang dahaga dengan minuman? Kita apabila minum atau makan, bila datang kenyang, kita tidak katakan bahwa makanan yang mengenyangkan. Yang mengenyangkan adalah Allah. Tapi peranan makanan adalah sebab. Sebab-sebab ini semuanya namanya sebab tabi'i. Natural. Sebab tabi'i boleh difikirkan. Tapi ada satu lagi sebab syar'i, yaitu sebab-sebab yang telah dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Dalam Al-Quran. Dalam hadis Nabi. Ustaz buat contoh dalam Quran. Siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah beri dia solusi dan rezeki dari sumber yang tak disangka-sangka. Ayat 1000 dinar atau ayat 2 dan 3 dari surat At-Talaq. Ini kita tak tahu apa hubung kaitkan taat pada Allah, buat suruhan, jauhi larangan, akhirnya rezeki melimpah-limpah. Kita tak tahu. Itu urusan Allah. Tapi Allah yang sebut. Contoh dari hadis. Contoh dari hadis. La taj'alu buyutakum qubura, innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah, la yadkhulu syaitan. Jangan kamu jadikan kuburannya jangan kamu jadikan rumahmu bagaikan kuburan. Jangan. Rumah jadi sunyi senyap macam kuburan. Jangan. Rumah yang dibacakan surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Itu kata Nabi. Apa kaitannya surat Al-Baqarah membuat syaitan tak boleh masuk? Itu bukan urusan kita. Tapi Nabi yang sebut dalam hadis yang sahih. Lalu
sebagai usaha. Rumah tidak diganggu oleh hantu raya, oleh toyol, oleh polong, dan lain-lain. Baca dinding rumah kita dengan ayat-ayat Quran, khasnya surat Al-Baqarah. Ingin tahu lebih jelas? Ini dia buku yang Ustaz tulis. Pendinding rumah pengantin dan bayi dari gangguan syaitan. Semua ada di sini. Macam mana cara protect rumah, protect pengantin, protect baby daripada gangguan syaitan. Adapun cara yang kedua, sebab untuk murah rezeki, ada tabi'i. Ustaz buat contoh lagi tabi'i ini. Orang yang jual buah-buahan, bila disusun dengan baik, dispray pula dengan air, nampaknya macam segar. Lalu pelanggan datang tertarik. Nah, itu namanya sebab tabi'i. Secara natural, dia menarik. Kalau kita nak jual sesuatu, kita buat packaging. Packaging maknanya kita letak kotak yang cantik, orang akan tertarik. Itu namanya sebab tabi'i. Adapun sebab syar'i, iaitu apa yang Allah kata dalam Quran dan apa yang Rasul kata dalam hadis Nabi. Itu sebabnya Ustaz ada buat buku lain lagi. Ini dia. Buku ini bernama Kunci Rezeki. Untuk murah rezeki, Ustaz sebut di sini ada 10 caranya. Tapi sesuai dengan kemampuan Ustaz hanya mampu menyebut sebab-sebab syar'i. Antara lain sebab syar'i, awak mesti bertakwa pada Allah. Awak mesti menghubungkan silaturahim sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Awak mesti banyak istighfar. Awak mesti banyak menolong orang. Awak mesti ada 10. Jadi bukan di sini tempatnya, sekedar nak memperkenalkan. Pendinding rumah ada, kunci murah rezeki juga ada. Cuma kebolehan Ustaz adalah menghimpun perkara-perkara murah rezeki dari sudut syar'i. Apa kata Allah dalam Quran, apa kata Nabi di dalam hadis. Baik, kita teruskan dengan kesimpulan yang kedua dari hadis tadi. Menurut Islam, panjang umur ada 2. Okey, setelah kita tadi sebut kesan dari silaturahim, ingat ya, silaturahim ada 3 kategori. Jangan jadi qati', orang yang memutuskan silaturahim. Memutus silaturahim, pelajaran kita yang lalu, boleh mengakibatkan amal kita ditolak oleh Allah. Jangan lupa ikuti, esok kita akan dedahkan lagi 15 lagi sehingga menjadi 30 perkara yang boleh membatalkan atau menghancurkan amal saleh kita. Jadi kita dah jelaskan satu di antaranya memutuskan silaturahim. Yang kedua mukafi, masih bagus lagi, yaitu balas kunjungan. Dan yang terbaik adalah wasil, orang yang senantiasa ingin menghubungkan silaturahim walaupun saudara mara ingin memulaukan, tidak mau berteguran dengannya. Okey. Kesan daripada menghubungkan silaturahim murah rezeki. Kita dah bahas sedikit tentang murah rezeki. Sekarang kita nak fokus kepada panjang umur. Apa makna panjang umur, Pak Ustaz? Bukankah umur telah ditetapkan oleh Allah sejak azali? Betul? Kita tak nafikan. Tapi kata ulama hadis, makna panjang umur yang utama ada 2. Makna panjang umur yang utama ada 2. Apa dia, Pak Ustaz? Yang kedua, yang pertama, umurnya diberkati oleh Allah. Yang kedua, panjang umur, Allah anugerahkan dia anak yang saleh dan salihah. Kita uraikan sedikit. Makna pertama, panjang umur adalah umurnya diberkati oleh Allah. Macam mana kita tahu, Pak Ustaz,
umur kita diberkati oleh Allah? Jawabannya macam ini. Imam kita Imam Asy-Syafi'i lahir tahun 150 Hijriah, 150 Hijriah. Umur 54 tahun, yaitu tahun 204 beliau meninggal dunia. Betulkah umur 54 tahun itu untuk hari ini pun kita berani katakan itu bukan umur yang panjang? Bukan umur yang panjang. Bila seseorang umur 54 tahun meninggal dunia, kita akan kata, mudanya dia sudah meninggal dunia. Sebab ada orang umur 70, 80, 90 belum meninggal dunia lagi. Walaupun dalam keadaan umurnya hanya 54 tahun. Itu perhitungan Hijri. Kalau perhitungan Masihi hanya 52 tahun. Sebab setiap 33 tahun, selisihnya 1 tahun antara Masihi dengan Hijri. Taruhlah, kita katakan 54 tahun. Umur Imam Asy-Syafi'i. Tapi umur beliau panjang sebenarnya. Umur 10 tahun dah hafal Al-Quran 30 juz. Syafi'i. Umur 12 tahun sudah hafal kitab Al-Muwatta, kitab hadis susunan Imam Malik. Siangnya berdakwah, siangnya berjihad, malamnya qiyamul lail baca Quran. Sampai dikatakan Imam Syafi'i mengkhatamkan Quran 2 kali setiap malam. Allahu Akbar. Beliau isi malam-malamnya dengan menulis kitab. Yang apabila disusun dalam almari, barangkali satu almari itu penuh. Umur hanya 54 tahun. Tapi beliau dapat gunakan begitu baik dan kemas. 10 tahun hafal Quran, 12 tahun hafal kitab Al-Muwatta. Mengarang kitab. Meninggal dunia umur 54 tahun. Bila kita tahu dan faham makna panjang umur tadi. Nah, hari ini 1441, kalau beliau meninggal dunia tahun 204, betul tak bermakna sudah 12 abad lamanya, 1200 tahun beliau sudah berada di alam kubur. Betul tak setiap kitab yang beliau tulis kita baca, beliau layak mendapat ganjarannya? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bukankah itu membawa makna panjang umur? Karena umurnya diberkati oleh Allah. Abdullah Al-Mubarak, umurnya 15 tahun. Lahir 15 tahun. 17 tahun sebelum Imam Asy-Syafi'i. Kalau Syafi'i lahir 150, Abdullah Al-Mubarak lahir 133. Lagi pendek umurnya. 177 dah meninggal dunia. Bermakna umurnya hanya 54 tahun. Tapi Masya Allah, alimnya luar biasa. Sekali lagi, panjang umur, jangan dilihat hanya panjang umur. Oh, dah 90 tahun, 100 tahun. Ustaz ulang sekali lagi hadis tadi. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu. Sebaik-baik manusia ialah orang yang semakin panjang usianya, semakin baik amalnya. Wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amalu. Seburuk-buruk manusia, orang yang semakin panjang usianya, semakin buruk lakunya. Dalam bahasa Melayu selalu disebut makin tua makin jadi. Kaki botol, kaki perempuan, kaki judi, padahal umur dah 70 tahun. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Itu satu makna panjang umur, yaitu Allah beri dia umur yang diberkati. Yang kedua, ini yang kedua terakhir.
Allah anugerahkan dia anak-anak dan cucu-cucu yang saleh dan salihah. Bila ditanya mengapa dikatakan juga panjang umur, couple, pasangan, suami umur 40, isteri umur 35, accident, mati di tempat. Tapi anak yang ditinggalkan itu ada yang umurnya 7 tahun, ada 10 tahun, ada 5 tahun. Bila membesar anak-anak tersebut berkat bimbingannya atau wasiatnya, akhirnya ketiga-tiga anak yang ditinggalkan masih kecil itu jadi anak yang saleh. Bukankah setiap amal anak saleh mak bapak terima di alam barzakh? Yes, ini maknanya kita berdoa mudah-mudahan semua anak-anak kita dan cucu cicit kita menjadi anak-anak dan cucu cicit yang saleh dan salihah. Itu sebabnya dalam usaha kita memandaikan anak, mendidik anak, jangan hanya kita fokus kepada ilmu-ilmu keduniaan, ilmu-ilmu akademik, matematiknya, geografinya, Englishnya, komputernya, oh semuanya hebat belaka. Tapi akidahnya rosak, ibadatnya tak tahu, akhlaknya rosak, no. Bahaya. Ustaz tidak anti dengan pelajaran akademik. Kan? Anak-anak ustaz juga ustaz tuitionkan. Matematik, geografi, English, dan lain-lain. Tapi at the same time, juga tanam pada diri mereka ilmu-ilmu agama. Yang utama sekali, akidahnya, cara ibadatnya, akhlaknya, ini yang paling utama. Sebabnya kata Abdullah Al-Mubarak. Cuba dengar apa kata Abdullah Al-Mubarak yang kita baru sebut. Al-ulama'u afdal min abaikum. Ulama adalah lebih utama daripada bapa-bapa kamu. Ketika sahabat bertanya, "Kaifa dzalik?" Wahai Tuhan Syekh, mengapa boleh jadi macam itu? Ulama lebih utama dari ibu bapa? Coba dengar apa kata Abdullah Al-Mubarak. Aba'ukum yahfazunakum min narid dunya wal ulama'u yahfazunakum min naril akhirah. Karena mak bapakmu biasanya memelihara kamu dari api dunia. Api dunia maksudnya kesusahan duniawi. Diberinya makan, diberi minum, diberi pakaian, diberinya tempat. Diberinya pelajaran-pelajaran akademik. Akhirnya dapat BA, MA, MBA. Yang dengan syahadah atau sertifikat tersebut, ijazah tersebut, akhirnya melayakkan dia untuk bekerja di tempat yang gajinya lumayan, sehingga terhindar daripada kepapaan hidup dan kemiskinan atau kelaparan. Yes. Pada umumnya peranan ibu bapa macam itu. Tapi kata Abdullah, bukan Abdullah Yasin cakap, Abdullah Al-Mubarak yang cakap. Tapi ulama mengajar kamu akidah yang murni tanpa syirik, khurafat. Mengajar kamu ibadat pada Allah dengan cara yang betul, ikut sunnah, tidak bid'ah. Mengajar kamu akhlak yang mulia. Ini adalah modal utama untuk melayakkan kamu bebas dari api neraka. Ini yang melayakkan kamu untuk layak masuk syurga. Akidah, tauhid, ibadat ikut Rasul sallallahu alaihi wasallam dan akhlak yang mulia. Ini ulama yang ajar, bukan mak bapak. Namun demikian, tidak kita nafikan. Andai kata ibu dan bapa itu selain pelajaran akademik, anak-anak dibagi. Juga pelajaran agama juga diambil berat. Ini yang terbaik. Ini yang terbaik. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam ibu bapa jenis ini. Selain urusan duniawi, juga urusan ukhrawi. Sangat mustahak kita bekalkan kepada anak-anak. Itu sebabnya, kesimpulan yang ketiga, terakhir, Rasulullah bersabda, "Idza mata banu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Ini menguatkan lagi makna tersebut di atas.
Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali tiga. Semuanya terputus kecuali tiga. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan ketiga anak saleh yang mendoakan. Kita urai sedikit. Sedekah jariah. Umpamanya kita sumbang untuk pembinaan masjid, untuk pembinaan tahfiz, untuk pembinaan rumah anak yatim. Kita sumbang. Itu namanya sedekah jariah. Apa makna jariah? Jariah maknanya yang mengalir terus. Bukan hanya setakat sedekah, macam sedekah, infak pembinaan masjid atau markas tahfiz. Ketika kita serahkan duit RM100 ke RM200 ke RM1,000 ke, dapat pahala dah. Kemudian dibinalah masjid. Tahan sampai puluhan tahun, ratusan tahun. Selagi masjid tersebut diramaikan oleh jemaahnya. Selagi markas tahfiz itu diajar menghafal Quran dan ilmu-ilmu utama Islam. Lalu anak-anak tersebut mengembangkan orang yang tadi berderma RM500 dalam kubur, padahal sudah hancur tulang belulang dan dagingnya, terus menerus akan dapat ganjaran. Ini makna sedekah jariah. Ilmin yuntafa'u bih. Itu sebabnya kita suka mengarang kitab, menulis sesuatu yang boleh lebih berkekalan dibanding bercakap sahaja. Sebagaimana amalan Imam Asy-Syafi'i. Setiap kitabnya yang dibaca, Al-Um Ar-Risalah dan lain-lain dibaca oleh orang yang masih hidup. Padahal beliau sudah 1200 tahun lebih berada di dalam kubur. Terus menerus mengalir pahalanya kepada beliau. Allahu Akbar. Jealous kita. Dan yang terakhir, yang juga akan sampai kepada mak bapa, amal saleh anak-anak. Itu sebabnya pastikan setiap anak kita, cucu kita menjadi anak-anak yang saleh dan salihah. Supaya kita nanti di akhirat atau di alam kubur lagi sudah menerima ganjaran daripada apa yang kita telah bimbing mereka ketika hidup di dunia dulu. Dan untuk pengetahuan para jemaah sekalian, bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Dalam PKP ini, yang tidak lagi ada aktiviti mengajar di luar, Ustaz telah tulis wasiat. Yang Ustaz namakan buku itu, Wasiatku untuk ahli keluarga aku ketika aku hidup dan sesudah aku mati. Lebih kurang begitu topik panjangnya. Wasiatku kepada ahli keluargaku, maknanya anak-anak semuanya dan cucu-cucu, semasa aku hidup dan setelah aku mati. Alhamdulillah, setakat ini, sejak PKP ini, Ustaz sudah buat 50 wasiat. Semuanya tentang agama. Ustaz bercadang nanti, insya-Allah kalau kita mau lanjutkan kuliah online ini, setelah hari raya nanti, Ustaz akan bawa topik itu untuk kita sama-sama faham. Wasiat yang macam manakah yang patut kita tinggalkan untuk anak cucu. Wasiat maknanya pesan penting. Jaga agama anak. Hendaklah kamu bertakwa anak. Hendaklah kamu bersilaturahim. Setiap wasiat itu, Ustaz tulis lebih kurang 1,5 atau 2 A4. Setiap wasiat itu 2 A4. 2 muka surat. InsyaAllah kita akan dapat manfaatnya insyaAllah. Sehingga kita meninggal dunia, kita boleh manfaatkan buku yang Ustaz tulis itu untuk wasiat anak-anak dan cucu kita masing-masing. Supaya setelah meninggal dunia, anak cucu bila baca teringat untuk melakukan amal-amal saleh yang kesannya kita di dalam kubur akan dapat manfaatnya. Sekian dulu yang dapat Ustaz sampaikan pada hari ini.
atau petang ini di bawah topik hakikat panjang umur. Kita harapkan apa yang disampaikan ini ada manfaatnya, dan kalau ada pertanyaan kita persilakan. Ya, Bang. Pertanyaan. Ada. Sampai habis tadi. Oke. Apa punya telepon? Berhubung hari ini tidak ada pertanyaan, saya kira ada yang tanya tadi untuk Ustaz jawab, yaitu, Ustaz, ingin tanya, bolehkah ibu mengajar anaknya baca Iqra ketika datang haid? Hadirin dan hadirat, tidak ada salahnya. Anak yang kita ajar Al-Quran, Iqra maksudnya membaca dari awal lagi, alif bata. Tidak ada salahnya ibu walaupun sedang dalam haid atau period untuk mengajar anaknya. Ustaz masih ingat lagi arwah ibu dulu ketika mengajar. Kalau dia sedang berhalangan, dia gunakan lidi. Dia gunakan semacam lidi. Tunjukkan mana bahagian yang patut dibaca. Lalu dieja satu demi satu. Dieja satu demi satu. Tidak ada masalah insya-Allah dengan maksud untuk mengajar. Kalau boleh usahakan ketika mengajar itu kita jangan pegang Al-Quran. Itu yang dilarang. Usahakan. Kalau sekedar mengajar ba, ta, atau hatta ayat-ayat Quran, insya-Allah ia dimaafkan. Insya-Allah. Okey. Ada Bang? Okey. Apa pertanyaannya? Ya, dalam Telegram ya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Razif, Bang. Assalamualaikum Ustaz. Bukankah ada ayat Quran yang mengatakan bahawa seseorang itu tidak akan dibebankan dengan dosa orang lain? Tak faham apa baca. Okey, ini pertanyaan dari Azmir Zainuddin. Ustaz ulang. Okey, pertanyaan pertama dulu ya. Razif. Assalamualaikum Ustaz. Adakah masih perlu menjalinkan silaturahim atau menziarahi seseorang? Sekiranya setiap kali berhubung atau berjumpa, beliau banyak mengumpat dan mengeluarkan cerita-cerita sehingga boleh mencetuskan perbalahan dan fitnah. Okey. Apakah perlu kita menjalinkan silaturahim? Jika setiap kita bertemu, mesti dia mengumpat seseorang. Hadirin dan hadirat, menjalinkan hubungan silaturahim beza. Mendengar umpatannya berbeza, satu yang lain. Ustaz jelaskan dulu makna silaturahim. Silat itu hubungan. Rahim ini orang yang keluar dari rahim yang sama. Itu sebabnya silaturahim dalam Islam ada dua jenis. Silaturahim ammah, silaturahim umum.
yaitu antara Muslim dengan Muslim yang lain, tak kira apa warga negara dan bangsa sukunya. Kita adalah bersaudara dengan Muslimat South Africa. Kita orang Malaysia, orang Indonesia adalah bersaudara walaupun lain warga negara. Apalagi kita serumpun. Muslim Malaysia dengan Muslim Jepun juga adalah bersaudara. Ini dalam kategori silaturahim ammah. Ini sesuai dengan firman Allah ayat 10 dari surat Al-Hujurat. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu adalah bersaudara. Nah, yang kedua, silaturahim khasah, yaitu silaturahim khusus, yaitu keluar daripada rahim yang sama, yaitu nenek kita. Lalu muncullah uncle, auntie, cousin, adik-beradik. Semuanya ini namanya silaturahim khasah. Silaturahim khasah hendaklah diutamakan daripada silaturahim am. Nah, sekarang timbul pertanyaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yahillu lil muslim ay yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Fayaltaqiyan fayaridu hadha wa ya'ridu hadha. Wa khairuhuma man yabda'u bisalam. Tidak halal seorang muslim tidak berteguran dengan muslim lain lebih dari 3 malam. 3 hari. Apa makna tidak halal? Tidak halal maknanya haram. Bila tidak berteguran lebih daripada 3 hari. Wayaltaqiyan, mereka bersua. Begitu nampak saja yang satu melencong ke sana, satu ke sini. Tak mau jumpa. Lalu apa kata Nabi? Memberi panduan. Wa khairuhuma man yabda'u bisalam. Orang yang paling baik di antara 2 orang tersebut, mana yang lebih dahulu memberi salam? Dengan bahasa lain, mana dahulu yang menyapa? Mana dahulu yang menegur? Oleh sebab itu, bila kita benci dengan seseorang, kita tak suka dengan tabiat yang suka mengumpat. Sekedar Assalamualaikum, apa salahnya? Dah silaturahim dah tu. Adapun tentang tak boleh dengar orang mengumpat, apa kata Nabi? Bila kamu menemui satu-satu kelompok yang sedang mengumpat atau mengatakan perkara-perkara yang tak elok, memfitnah, jangan kamu masuki kelompok itu. Jauhi, jangan. Nabi yang suruh jauhi. Oleh sebab itu, kalau kita masuk satu kelompok, mula-mula percakapannya baik belaka. Kemudian sampai bab mengumpat, kita hendaklah cepat-cepat angkat kaki. Hendaklah keluar. Dia tersinggung ke tak tersinggung, dan itu tidak termasuk ke dalam memutuskan silaturahim. Sebab Rasul yang suruh. Karena kita benci, tak mau terlibat syubhat dengan mengumpat. Baik, itu untuk pertanyaan yang pertama. Yang kedua, Azmir Zainuddin. Ustaz, bukankah ada ayat Al-Quran yang mengatakan bahawa seseorang tidak akan dibebankan dengan dosa orang lain? Jadi kalau kita ajar seseorang sesuatu yang batil, macam mana pula kita akan tanggung dosa kalau mesej itu disampaikan ke orang lain? Memang betul ada ayat Quran menyebut, wala taziru waziratu wizra ukhra. Seseorang tidak akan menanggung dosa yang dilakukan oleh orang lain. Betul? Pertanyaan Azmir, betul? Betul, Mak? Azmir, iya. Betul. Tetapi jangan lupa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih
Barang siapa yang mengajar sesuatu ajaran yang baik-baik sehingga orang yang diajarkannya follow, amalkan yang baik-baik. Salatlah dengan cara macam ini. Puasalah dengan cara macam ini. Lalu orang yang kita ajar amalkan. Itu namanya kita mengajar yang baik. Apa kata Nabi? Bila dia ajar perkara yang baik, lalu kebaikan yang diajar diamalkan oleh orang yang mendengarnya, yang dia ajar, lalu orang yang mengajar dapat pahala sama dengan pahala orang yang melakukan ajarannya yang baik itu. Hadis tidak sampai di situ saja. Sambungan hadis, siapa yang mengajar perkara tidak baik, black magic, mengajar sihir, mengajar pukau, santau, semua itu adalah syirik. Lalu orang-orang yang diajarkannya mengamalkannya. Apa kata Nabi? Jika perkara-perkara yang tidak elok itu dilaksanakan oleh orang yang diajarnya, maka yang mengajar dapat pahala sama betul, exactly, dengan tidak dikurangi sedikit pun. Hadis. Itu sebabnya kata Syekh Nasaruddin Albani tentang anak saleh yang mendoakannya, waladin salihin yad'ulah. Itu adalah bahagian ketiga. Yang pertama sedekah jariah, yang kedua ilmu yang dapat diambil manfaat. Yang ketiga sadaqatin jariyatin, waladin salihin yad'ulah. Yang tiga ni pula ada tiga jenis. Jenis yang pertama waladin. Yang kedua salihin. Yang ketiga yad'ulah. Ustaz jelaskan satu demi satu. Waladin. Dalam bahasa Arab, walad itu adalah anak. Kata ulama tafsir, walad di sini termasuk anak laki-laki dan perempuan. Sebab Arab dengan English hampir sama. Nabi tidak sebut ibnin salihin. Ibnin itu anak laki-laki. Abdullah bin Yasin. Abdullah son of Yasin. Son. Najwa binti Abdullah. Najwa daughter of Abdullah. Binti. Tapi walad dia sama dengan child. Yang jamaknya aulad atau children. Betul tak children itu terdiri daripada son dan daughter? Boy dan girl. Semua termasuk di dalam child. Itu sebabnya Nabi Muhammad gunakan walad, bukan ibnin, bukan bintin. Itu sebabnya mana-mana ustaz-ustazah mendakwa doa anak lelaki saja yang sampai kepada mak bapak yang sudah meninggal dunia. Minta maaf. Itu pandangan keliru. Pandangan itu keliru. Malah ada yang sampai mendakwa anak perempuan kalau menjadi isteri orang tak akan diterima, tak akan sampai doanya pada mak bapak. Andai kata dia tidak minta izin pada suaminya. Lagilah teruk. Ingat waladin, termasuk anak laki-laki, anak perempuan. Adapun sifat waladin ini salihin, maknanya anak tak kira laki-laki perempuan buat amal saleh. Itu yang sampai. Ini memberi makna kalau anak tersebut laki-laki ke perempuan buat perkara tak senonoh, minum arak, isap dada, berzina, berjudi, mak bapak tak akan terima. Itu tak tanggung. Itu betul. Itu betul. Sebab Nabi mensifati walad itu buat amal saleh. Saleh maknanya buat amal saleh. Dia salat, dia puasa, dia bersedekah. Semuanya sampai pada mak bapak. Tapi apabila dia isap dada, dia minum arak, dia berjudi, dia berzina, mak bapak tidak tanggung. Sebab walad ini disifati dengan saleh. Dia daulah, dia berdoa pula. Ini maknanya pelengkap. Sudahlah dia bersedekah, dia salat, lalu dia berdoa, minta sampaikan
amalan pahala tersebut pada mak bapak lagi bagus. Tetapi ini, andai kata dia bersedekah, dia salat, dia haji, dia umrah, dia baca Quran, tak berdoa pun sampai. Tak berdoa pun sampai. Apa sebab? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna waladahu min sa'yi." Anaknya itu adalah usahanya. Inna waladahu, sesungguhnya anaknya termasuk laki-laki perempuan, min sa'yi. Sa'yun itu maknanya usaha. Masih ingat makna sa'i? Mengapa mundar-mandir Safa Marwah namanya sa'i? Sebab dia mengingat usaha Siti Hajar mencari air untuk anaknya dalam gendongan yang bernama Ismail. Safa Marwah, Safa Marwah. Dia berusaha. Itu sebabnya segala amal saleh anak, walau tak doa, automatically akan sampai. Sebab Nabi yang sebut, "Inna waladahu min sa'yi." Betul tak munculnya anak karena dulu perkenalan muda-mudi, sampai akhirnya pertunangan, sampai akhirnya ijab kabul, sampai akhirnya bergaul suami istri, istri akhirnya hamil melahirkan anak, lalu diberi makan, minum, pakaian, pelajaran. Betul tak? Itu semua adalah usaha mak bapak. Sebabnya mereka layak mendapat ganjaran. Okey, itu penjelasannya. Ustaz tak nafikan seseorang yang apabila buat jahat, kita tak tanggung. Padahal kita dah nasihat dia. Umpamanya A dan B dan C pergi ke London. Ketiga-tiganya wanita. Kata A dan B yang tidak menutup aurat. C, tak payahlah tutup aurat, tak payahlah pakai mini telkom, ikut macam kami lah. Sampai di London dah jadi macam orang London. Sampai A dan B cakap, aku tanggung dosa. Yang macam itu, dia berdosa karena dia larang kawan tadi menutup aurat. Oleh sebab itu, apabila kita dah nasihat yang dua tadi, A dan B, tutuplah aurat, saya tak akan buka aurat saya. Andai kata dia tetap mendedahkan aurat, C tak berdosa. Itu maksudnya. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Baik. Pertanyaan berikutnya. Terakhir. Okey. Zahara tak? Juria, lepas Azlina. Oh. Azlina. Tak, Juria. Azlina, pada baru lepas. Sekarang Juria. Atas Azlina. Oh, Juria. Okey. Ustaz, zaman sekarang WhatsApp group boleh dijadikan sebagai mengeratkan hubungan silaturahim antara keluarga. Apabila berlaku percanggahan pendapat, ahli keluarga dikeluarkan dari grup WhatsApp bertahun-tahun. Adakah ini dikira sebagai memutuskan silaturahim? Ustaz ulang sekali lagi. WhatsApp group boleh dijadikan sebagai mengeratkan hubungan silaturahim antara keluarga, betul? Hari ini setiap keluarga ada grup tersendiri. Apabila berlaku percanggahan pendapat, ahli keluarga dikeluarkan dari grup WhatsApp bertahun-tahun. Adakah ini dikira sebagai memutuskan hubungan silaturahim? Bila terjadi percanggahan, kita lihat dulu percanggahan itu dalam bentuk macam mana. Kalau umpamanya mengeluarkan grup sambil memberi warning, bulan ini kami keluarkan awak sebab awak sudah diberi warning berkali-kali. Namun awak buat juga perkara yang sama. Umpamanya kan orang sana memfitnah orang sana, kita warning dulu, jangan kita keluarkan dia dari grup.
Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah juga mengajar sahabatnya yang memberi salam, Nabi tak jawab. Biar dia terasa yang Nabi itu benci dengan perbuatannya. Itu warning. Tugas kita ahli keluarga hendaklah nasihat menasihati. Tapi apabila dah sampai ke peringkat sangat teruk yang boleh mengakibatkan orang lain pun akhirnya menjadi tak selesa, itu mungkin ada alasan tersendiri. Wallahu a'lam. Ustaz, jawab secara umum saja. Sebab Ustaz sendiri tak tahu masalahnya. Tapi kalau sedikit saja perbalahan, padahal perkara-perkara itu perkara-perkara remeh, jangan dikeluarkan dari grup sebab bimbang dia termasuk ke dalam memutuskan silaturahim. Wallahu a'lam. Azlina Ahmad. Ustaz, kenapa banyak kali Allah ulang dalam Al-Quran kisah Nabi-Nabi sebelum ini? Adakah itu sebagai semangat untuk kita terus berdakwah? Karena apa yang Nabi-Nabi dahulu lalui sangat sukar dalam berdakwah. Salam Ustaz, bagaimana kalau orang tidak mau memaafkan kita dan memutuskan silaturahim sedangkan kita sudah puas memohon maaf padanya? Okey, di sini ada dua pertanyaan. Betul apa yang Azlina sebut. Di antara konten atau kandungan Al-Quran adalah kisah zaman-zaman silam, Nabi-Nabi dan para pengikutnya atau umat. Tujuannya tidak lain supaya jadi pengajaran bagi umat akhir zaman. Sama ada itu adalah contoh yang baik atau tidak baik. Bagaimana kesabaran Nabi-Nabi terdahulu berhadapan dengan kaumnya masing-masing. Terutama ulul azmi. 5 orang ulul azmi. Nabi Nuh yang ingin menyampaikan kebenaran ilahi sampai 950 tahun. Siang malam, pengikutnya hanya 83 orang. Akhirnya terpaksa Nabi Nuh di atas arahan Allah membuat bahtera. Lalu Allah Subhanahu wa taala turunkan banjir sehingga tidak ada yang hidup kecuali yang ada dalam bahtera, yaitu Nabi Nuh dan pengikutnya. Nabi Ibrahim dilempar dalam api oleh Raja Namrud. Tapi Allah bantu Nabi Ibrahim dengan memberi arahan pada api, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hei api, dinginlah, sejuklah kamu, dan selamatkan Nabi Ibrahim. Begitu juga Nabi Lot, begitu juga Nabi Musa. Kesemuanya itu membawa pengajaran bahwa penyampai-penyampai kebenaran mesti akan berhadapan dengan manusia-manusia yang ingin menolak ajarannya. Itu sebabnya mereka kena tabah. Oleh sebab itu, para pendakwah mesti banyak faham Al-Quran. Tak seberapa sebenarnya kalau hanya sekedar dicemooh orang, dituduh orang dengan label ini. Nabi Muhammad apa yang tidak dihadapi? Pernah ketika sujud dicurah tai kambing. Begitu juga nabi-nabi yang lain. Kecil sebenarnya. Oleh sebab itu, bila kita banyak memahami Al-Quran dan cerita-cerita zaman dahulu, kita akan jadi tabah insya-Allah. Boleh sabar menghadapi ketika berdakwah. Nah, pertanyaan yang kedua, apakah kita termasuk ke dalam memutuskan silaturahim? Bila kita ingin minta maaf, lalu saudara kita tak mau memaafkannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila kita ada kesalahan pada orang lain, memang syaratnya juga ada 4. Kalau tobat kita pada Allah, mohon maaf pada Allah cukup 3, tinggalkan minum arak, menyesal dan azam tidak akan ulang minum arak. Tapi bila dosa kita kepada sama manusia,
dia ada tambah satu lagi. Tapi bila kita menyampaikan ajaran sesat tadi, satu itu buat pengisytiharan bahwa kita telah meninggalkan ajaran itu. Tapi bila dosa kita pada semua manusia, umpamanya kita pernah curi kelapa muda seseorang, atau duit seseorang, atau kita pernah zalimi seseorang, syarat yang keempat adalah minta maaf atau kembalikan harta miliknya. Paling kurang minta maaf. Nah, sekarang persoalannya bukan masalah harta, bukan masalah kebendaan. Cuma berselisih pendapat saja. Sama ada kita yang salah atau dia yang salah. Lalu kita minta maaf padanya. Sebagaimana sabda Nabi tadi, tidak halal Muslim dengan Muslim lain tidak berteguran lebih dari 3 hari. Bila berjumpa mereka saling melencong. Orang yang paling baik adalah orang yang memulai menyapa dengan salam. Tak kira lah menyapa dengan WhatsApp ke, dengan telefon ke. Tetapi andai kata setelah dia minta maaf, teman yang satu lagi tetap tidak mau memaafkan. Ustaz ambil pandangan Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Apa kata Imam Ahmad Ibnu Hanbal? Kamu yang mohon maaf, apalagi berkali-kali, Allah SWT maafkan. Allah SWT maafkan kesalahanmu itu, karena kamu dengan ikhlas minta maaf. Sedangkan orang yang tidak memaafkan, itu urusannya dengan Allah Azza wa Jalla. Terserah Allah nak buat apa terhadap dia. Tapi yang jelas, sikap demikian bukan sifat yang terpuji. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana seorang A hubung silaturahim dengan ahli keluarga B yang buat kriminal seperti menculik anak A. A ampunkan B, tetapi terlalu trauma untuk sambung silaturahim. Ustaz ulang sekali lagi, bagaimana A tak hubungkan silaturahim dengan ahli keluarga B yang buat kriminal seperti menculik anak A. Oh, anak A diculik oleh B. Lalu dia memaafkan. Tapi dia trauma. Dalam hatinya terus aja ada rasa susah nak menghubungkan silaturahim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau dia dah memaafkan, itu sudah satu kebaikan. Tapi apabila perkara tersebut yang dilakukan ke atasnya perkara besar, yang boleh mengakibatkan dia trauma, dia teringat selalu. Ingat ya, itu sudah jadi fitrah manusia. Memang tidak mudah. Tak semua orang boleh buat macam itu. Tapi dengan sikap memaafkannya itu sudah bagus. Tapi andai kata trauma, dia tidak dapat mendekatkan diri dengan B yang telah menculik anaknya. Mudah-mudahan itu mendapat penilaian tersendiri di sisi Allah Azza wa Jalla. Dan Allah akan maafkan mudah-mudahan. Apalagi masalah culik bukan masalah kecil. Wallahu a'lam. Haziq terakhir, Ustaz salam. Salam Ustaz, saya nak tanya macam mana jika kita melakukan sedekah dengan membayar bil elektrik dan air di masjid atau surau-surau. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Macam mana Ustaz? Jika kita ingin sedekah, tapi bukan dengan duit cash, tapi dengan kita bayar biaya atau bil elektrik dan bil air masjid. Allahu Akbar. Sangat bagus. Ustaz tidak katakan bagus saja. Sebab dia bukan saja ada nilai sedekah. Dr. Yusuf Al-Qaradawi pernah mengatakan, dengan meminjam
pepatah orang-orang Cina. Memberi pancing lebih baik daripada memberi ikan. Itu pepatah Cina rupanya. Kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Dalam kitabnya Fiqhul Aulawiyat, fikih keutamaan. Kalau beri ikan, bila orang miskin makan ikan habis. Bila diberi pancing, bertahun-tahun dia boleh dapatkan ikan melalui pancing itu. Maknanya, bila kebaikan yang kita lakukan melibatkan orang ramai, itu adalah lebih baik daripada kebaikan kita hanya melibatkan beberapa orang. Itu sebabnya, mudah-mudahan ini menjadi berita gembira. Ustaz baru berurusan dengan Facebook ini, live ini, online ini, baru PKP ini saja. Setelah 40 tahun berdakwah. Ustaz berdakwah secara manual. Masjid, surau, dewan, rumah. Yang hadir kadang-kadang 100 orang, 200 orang, 70 orang, 50 orang. Ustaz lihat melalui online, ribuan orang boleh dengar. Bukan hanya di Malaysia, Indonesia sampai Australia, dengar. Coba dengar prinsip dalam agama. Apa kata Nabi? Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang ramai. Makin ramai orang dapat manfaat daripada kerjaya kita, makin banyak kita akan dapat ganjar. Oleh sebab itu, bila dah lepas PKP nanti, Ustaz bercadang akan kekalkan kuliah-kuliah biasa, tapi Ustaz juga bercadang, terutama pada malam atau pada hari Sabtu, pada hari Ahad, pagi, kuliah subuh, Ustaz akan buat secara online. Mudah-mudahan hal ini dapat diterima oleh para jemaah. Apa sebab? Makin banyak orang dapat manfaat daripada penyampaian kita, akan banyak lagi ganjaran yang kita dapat. Okey. Oleh sebab itu, apabila elektrik atau air masjid, kita bayar airnya. Yang dapat manfaat berapa banyak jemaah masjid? Dengan terangnya lampu elektrik. Dengan air yang mereka gambirkan untuk uduk, berapa banyak mereka dapat manfaat? Kita pula yang bayar. Ini yang Ustaz katakan sangat-sangat bagus. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan petang ini akan menambah juga sedikit sebanyak ilmu kita. Mudah-mudahan keislaman kita akan lebih sempurna pada masa-masa yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Ustaz. Ya, sama-sama. Jazakallah khair Ustaz. Jazakallah khair Ustaz. Sama-sama. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Jazakallah Ustaz. Terima kasih Allah Ustaz. tolong doakan. Jazakallah khairan. Terima kasih Mudah-mudahan Ustaz. Ustaz panjang umur dan sihat selalu. Tolong doakan. Amin. InsyaAllah Ustaz. Amin. Amin insyaAllah Ustaz. Jazakallah. Afwan. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Jazakallahu khair Ustaz.